APHLC asong atum pen Long Walk to Justice mate keng pen kedam Dipluso ahavar along an kapaledam. Thangthang niphai APHLC asong atum pen keng pen kedam. Kedamtang arni pen kachesong pon ke kachekebe voter list ingthan nangji pusi chesong pon bom vangbomsi pini dak lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Dadhora PS kaparlo Dipluso ahavar along an APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar lapen alangli risangho atum nangkele. Lapen Dipluso arat atum pen kaningje pon ke nelitum Dipluso arong atok nei along APHLC asong atum nangkahumri apot ning aklong pen choropiklo pusi pherangke atum karju ahut nangkachethandun. Lapen Angtong Ingti Kathar pen sitame Dipluso arat aphan aning pathe pon tekang. To tangte alanglitum pen kaningje pon alam le arju pon sinang. Pini dak an nanglitum akengri nangkele tok athe labang itum chethan pon, kiru ithu ason lo, chethan pon detlo nang. Si mo than lo pini dak an nangkele an ke ni 70 lo kepleng ho. Seta pu damthor kelong detlo he. Dak Arlong Chihu along ta ni thom ni phli kesang nangkoklo. Te dak an abang ke ni 70 lo, hem rit kache-o tekang abang ke ni 70 lo. Lalo. Oh. Athe laso dak dak le ingtonkok pusita hem kedam detlo mati. Si kadokave hem rit kache-o abang ke pini an ke ni 70 lo. Asal sa singtung hoi lo. Oh. Si non laso kachesong, kache-en si kangton ateng lo. Kachesong kangton puke kopi aphansi pudamlo, lake bang nangber sitsit, bang nangdongreret sita chechak lupo, latum aphansi kachesong kangton pu mati. Ardep phat sita thang chipundelo, ington sen sita thang pundelo. Kokchek ta thang pudundelo. Oh, ingdoi phi ta thang pundelo. Chesong-selo. Kachesong puke komatne ephan nangberdet, aron pen, aron re pen pini nangklemdet. Ephan nangpivirji aphan kebor-i dokok. Lapen ili kelong nangji aron ateng pen longledet. Laheihui aphuthak ning kangsamse chepaklang hai, chedan hai, lamthe chipi hai aphansi kachesong pu mati. Si pini Karbi akhei atum, inglong arat atum, kasebet itum akhei atum ta nokbe kave pin akhei kali ke di. Oh. Sopinso angbong ta nokbe nangklang. So-arlo angbong ta nokbe pi do. Rongpharpi rongbepo phurkimo ta do. Ha Diphu rongsopi alongsi, oh, angbongsi chu otan lo mati. Diphu rongsopi damlote rongpharpi rongbe akumli na themlong do. Lasi chu otan lo. Nokbe pi. Indut bera so-arlo arjap lunsi recho aphan chedan hai. Oh, recho katang na kaphirno aphan chedan hai pulote. Thong nokbe. Oh, ni pini ladak APHLC asong atum pen, Angtong Ingti akehai atum pen mate Central Committee pen kepathik ladak keng pen kedam nangkapale aputhak nanglitum ko-an lo nanglitum, alanglitum aphan ning arong. Ning arongpik nelitum pini la chinghon ik alangli Angtong sir alangli kevang pen nelitum vang pen nelitum karjulong pen methang methang ahem akam an asai ke-ong ta nelitum che-o pensi korte kadokave ik atum muso atum pen nelitum ning arong pen dak nangchetong along apot ning arong parpiklo. Chinghon asar aphan ta lasi nelitum labangso chinghon a-ik aphan nelitum dunra labangso meeting along arjun nang nelitum ta. Lapen kardom chipidun longvek nangji pu ning halaso ahut ke-em do neli sitame. Lasi la chinghon a-ik aphan chetong along apot chorolo, ning arong parpiklo. Neli chehokpik lapen ning arong parpiklo, lasi labangso anose kengkam keme kachejor ponbomji aphan nelitum ta lapuson amthak kachejordun bomji si nelitum abangphutin akorte atum aphan ta choningrilo. Lapen neli nungchot lapu kali, la kadokave korte atum an lapusonsi ning isi itum dodun peme nang pusi choningrilo. An henlo neli lamthe pin. Oh, nangli men chethan ik tha. Neli men lake Dalim Teronpi. Chol. Le lo ho, Duarbagori ketang thupo seta tovarpi kachehelaji aphansi jongsi atovar abang arak thanglang pulo tangte lake pisi dolang lake. Oh, longle aduk pen arlong bokroi la, lahini la, det mati di. Lasi jongsi lahelo development pulo tangte lake, anke development kejok ta ithu ahedet pu lake. Lason aphansi development pu pudam rong pulo tangte. Si development pulo tangte tovar ik thing nangji pulo he, tovarpi ma tovarpi abangke. Apu rongso rongbot kedam atovar ke aphi alam lo. La kachehelaji atovar amatsi jongsi avelang pulo tangte lake par ke chethan jok torlo. Lasonsi development alam chethanlo pulo tangte non pinpur thu nangkokpo. Pirthe akaprek ke thangta pudamdedetlo, non son me lang tovar ke lake kenangsotlo, development alam chethanlo pulo tangte. Laso ahutsi non monit atum kejun alang aphan dak Langkaijan along ke neli kaningje batai dolo, alang ke lirtir alang si kejun. Neli aphong phong lo pu. Halabangso alang nangli pen neli ta kejun ke aphi alamlo, alang chinglu ta chinglu nai ma nangne ma pu-an si mathaji lang. Lapuson alang si hala dak arat atum junbom lang pulo tangte, anpar ke akaprek ke chethan mo avedetlo. Kejun alang si itum chetangte lang pulo tangte, akaprek ke chethan mo avedetlo. Lasi thang ason avepin pen development do pu rat aphan pamanghu varet ke lake apap chiroji lake kaningje atum ta. Lasi avelang development ke. Keklem nang dopik lang, pini osomar school chethondunji aphan anta pu Amreng homosti arlo nelitum theklonglo. Monit atum la bike padam vong, la bike akong tolong la konglong dor vongji aphan si monit atum non ku nopak cheponsi tovar kachihut kachihut lapuson lasonsi dambom lang. Lasi lahai ke lake development kavelang pu angthek ke dak pensi itum pun melo lake. Lapen nangli ladak Dipluso mate Dolamara kevang pen nangli rat aphan kopisi kethan kangji, nangli ning kapathe kangji alam nangli than kangji. Ning kapathe kangji alam ke lahelo, pirthe along ke ilitum kachesong ingtonlo lake. Lasi pini arni ilitum along tovar me langle nangtangte lang puvoiphit seta ilitum pi apotsi nangtangtedet labang matha nangkokpo. Eson abang ke hala kamatha atum kopi aphansi ardi kipi, non kacharibom atum aphansi ardi kipi, la itum munthi nangkokpo. Kedamtang non itum kachomat tang asong kedo-an atum ke lake rat atum chingthur nang, rat atum aning arong nang pu ke munthithe pulo mati. Neli asapso kapangbarji aphansi neli ningje ponchompo. Shillong along Karbi hostel free daksi Karbi Bhavan kim. Karbi Bhavan pulo tangte hadak ke aluhi muluhi mantuni pen dam pajai pajui atum sangkok adim. Lasi lasi paphrang. Hala lo kacharli atum aphan abang ke nonsi kimpiji la. La aluhi sang pakok pakak aphansi itum kekim aphrang pulo tangte lake daksi itum munthi nangpo. Hala lo kacharli aphan ke aphisi bikoklo. Lasonsi dak Karbi Anglong sitame tovar me lang abang ke lake aphilo. Kechengsi abang ke netum mo kevangji arni anghoi abang chini longlang ma, longlelo ma, lasi munthilo ke. Lahelo. Lason akamatha atum aphan jongsi itum dak pedobom lang terek khe pulo tangte lake lasonsi vangbompo. Tharve akethorsi itum arong jongsi larle pulo tangte lake aso tharve ke moning ni patheta akethorlo, moning si ni patheta akethorlo lake. Dokon-elo lake. Pu atebok terai hut vang ma sini athoi lale thokam dur sita lake dokdelo lake. Lasi arong si lar nangpo. Lasi lalo thihek pen puji pu abang ke non ilitum ningthe nangpo. Khei longri aphan keklem kangtung atum dolang. Rat aphan kachelana kangtung atum dolang pu mathasi dak rat Duarbagori arat atum ta ning chepathe nangpo lapen non nelitum keklem kedam along tame nangchetodunji aphansi choningrilo, itum chepajok rapet nang, rengdok reng.